see juhi kogemus, mis sul on ja webmeedia edu, et kui sa nüüd vaatad ajas tagasi, et mis on need olulised õppetunnid su jaoks olnud või et on midagi, mida sa praegu enda meelest teed teadlikumalt või teed teistmoodi, kui sa mõni aeg tagasi tegid juhina? Kaks asja. Üks on see, et inimesed ei muutu. Ehk siis nad võivad muutuda teadlikumaks. Aga oma baas iseloomult, oma baas mõtteviisilt, okei, okay, no, nad arenevad loomulikult, siin ei ole küsimust, aga ütleme, selline, mida sa oma isikkomandustelt oled, selline sa oled. Kui sa oledki milleski tugev, milleski nõrk, siis no, see, et sa pöörad oma nõrkuse tugevusteks, no, see on üks suuremaid, see on üks joga, no, kus asja ei ole olemas. Kus sa tead seda? Mest oleme seda ise nagu katsetanud. Me oleme, oleme kastunud nagu ämbrisse sellega, et me oleme pannud näiteks no, inimesed tegema tööd, mingi tööd, sellepärast, et tolle hetkel oli seltskonnas kõige nii-öelda silmapaistvam ja no, võiks nagu olla selle rolli peal, aga no. Ja saad hiljem aru, et oih, et tema isikkomandused ei sobi sellesse rolli. Mis see teine on, mida sa... Ta ei suuda seda teha ja sellepärast ongi, et me eks tükk aega enne kui me aru saime sellest. Ja siin on nagu, no, teine nüüd veel, et teatav tüüpi inimesed ei suudagi koos töötada. Ja seda mit, no, ja mõnikord võib tunduda isegi valus, et näete, et on väga võimekas juhta, kuna need kaks nüüd koos töötada ei suuda, siis üks peab minema. Kuhu nüüd läheb, eks, et on küsimus, et mida täna Eestis tehaks on see, et lükatakse otsuse edasi, et noh, et noh, kui nad ikka klarivad ära, et noh, et noh, kui nad hakkama saavad, teeme nendele ühe, lähevad koos metsa, teevad ühe selle, ronivad, teevad seda meeskonna treeningut, ronivad mööda neid puid ja panevad klotsikesi kastidesse ja kui nad siis on hakkavad jälle kokku, ei hakka. Kui nad on ikkagi noh, nii-öelda sellist tüüpi inimesed, kes oma vahel ongi konfliktis, siis ja seal ei ole minevikuga mingi pistmist, siis tuleb see ära lõhkuda. Ja üks on see, et inimest ei muuda. Mis see teine on, kui sa ütlesid? Teine oli see, et küpsemine võtab aega. Et kui sa tead seda, et ettevõte on täna siin, punktis A, ja me peame jõudma välja punkti B, ja sa tegelikult tead, et milline punktis B see ettevõte peab olema, siis ei ole võimalik muutuda kohe aast B-sse mõnikord. Eks siis viga pead, mis me ka ise oleme teinud, on see, et me oleme mõne väga hea idee toonud mängu, noh, teinud organisatsioonis mingi muudatuse, kas me teame, et see on õige. See ei hakka tööle. Liiga vara. Inimeste mõtteviis ei ole seal maal sinu enda. Noh, juhi küpsus ei ole selle maal, et kohe hüppata sinna B-sse. Ja sul on vaja sinna vahele A-primmi ja nii edasi punkte selleks, et jõuda üldse sinna peeni välja. Ja mis tähendab seda, et juhi asi on nüüd aru saada, et sinna peesse on vaja jõuda, selleks, et peeni jõuda, see inimene vajab 2-3 sammu, see inimene vajab 2 sammu, see võib kohe hüppata sinna, et see on nagu okei. Et sul ongi, et su organisatsioon mõnes mõttes areneb erinevas rütmis, aga kuna sa tead, kus see lõppunkt, kus sa välja pead jõudma, on üks kõigil, et siis las nad arenevad erinevas rütmis. See on okei. Et juhina tegelikult on väga oluline saada aru protsessist, kuidas liigutakse ja jõutakse teatud seisundist. Asjad toimimisest, aga teine asja on veel, et juhina peab aru ka sellest, et ka sinu enda idee võib olla poolik või vigane. Et küsimus on, et mul oleks see, mida ma teen ise ja mida ma ära delegeerin, siis kõik ideed, mis on poolikud, noh, nii-öelda lõpuni mõtlemata, ei ma püüan hoida nagu enda käes või enda vastutuse all, et ma ei anna nagu sellist, et need ole, mine katsetega sellest ideest saab asja või ei saa asja.